Buenas tardes, somos el equipo 3 y tenemos el crecimiento demográfico y sus necesidades. El crecimiento demográfico es el cambio en el número de habitantes que habitan en una región durante un periodo específico. Estos se clasifican en tres: el positivo, negativo y nulo. El positivo es cuando la población aumenta, el negativo es cuando la población disminuye y el nulo se mantiene constante. Eh, un ejemplo de esto puede ser, por ejemplo, en el año 2000 hay una región con 5.000 habitantes, y en el año 2010 en esa misma región su población aumenta a 8.600. ¿Qué quiero decir con esto? Pues nos demuestra que hubo un crecimiento positivo, una de las clasificaciones. Las causas del crecimiento son los factores biológicos, los factores sociales, la alta natalidad, los factores culturales, la migración y los factores económicos. Los factores biológicos son avances médicos y mejoras en la salud. Los factores sociales nos dan una mayor esperanza de vida y mejor acceso a servicios. La alta natalidad son influencias culturales o económicas que se promueven en familias grandes. Los factores culturales son costumbres que impactan al tamaño de las familias. La inmigración, pues son personas en busca de mejores oportunidades. Y los factores económicos, pues es el crecimiento y la estabilidad económica. El impacto que genera el crecimiento demográfico, pues genera una mayor demanda a recursos de agua, alimentos, educación, servicios médicos, etcétera, lo que plantea desafíos para garantizar un desarrollo sostenible y equitativo. El crecimiento de la población mundial continuará a un ritmo de 84 millones de personas cada año. 84 millones de personas cada año. También aumentamos nuestra expectativa de vida. Un ejemplo es que de 2010 a 2015 el promedio de vida de un hombre era de 69 años y el promedio de vida de una mujer era de 73. El crecimiento demográfico es un cambio de un número de habitantes de una región en un tiempo determinado. Se clasifican como positivo, negativo o nulo. El aumento de la población genera una demanda de recursos, como lo puede ser el agua, las viviendas, la educación y los servicios médicos. Algunas de las causas del crecimiento demográfico pueden ser los factores biológicos, económicos, sociales, de migración, entre otros. Mi nombre es Alexa Natalie García Gaona y yo voy a dar la formulación de hipótesis. El reciclaje y reutilización de materiales a pequeña escala puede reducir significativamente la cantidad de basura que generamos, evitando así la necesidad de más vertederos y reduciendo la contaminación. En Nuevo León, diariamente se producen 5.310 toneladas diarias de basura. El 17% corresponde a plásticos que hasta tardan en 500 años en desintegrarse. Ante este problema, proponemos iniciar un programa de recolección de plásticos, cartón, PET, en la preparatoria 1. Además, se buscará dar un nuevo uso a las botellas de plástico, como construir viviendas sostenibles, reduciendo la explotación de recursos naturales y ofreciendo soluciones accesibles. Esta iniciativa puede ser una forma práctica de contribuir a un entorno más limpio y sostenible. La problemática de basura en Monterrey, en particular en Apodaca, está relacionada con el crecimiento demográfico de la zona. Cada persona de Apodaca genera un promedio de 1.3 kilogramos de basura al día, lo que complica la gestión eficiente de los residuos. En la zona metropolitana de Monterrey se genera más de 5 toneladas diarias de residuos sólidos diarios, pero solo el 10% se recicla.
provocando saturación de vertederos y contaminación. Un problema clave es el plástico PET, que no es biodegradable y contribuye a la crisis de contaminación por plásticos, afectando ecosistemas y comunidades. La propuesta consiste en implementar un sistema de reciclaje en la preparatoria 1 de Apodaca, con actividades como competencias mensuales entre grupos para recolectar más material reciclables, premiadas con vales para la cafetería. Además, se plantea un taller de STEM para que los estudiantes presenten proyectos creativos usando solo materiales reciclables. El objetivo es reducir la gestión de basura y fomentar hábitos responsables. También se enviarían plásticos a fundaciones como BMX, que construyen viviendas sostenibles con materiales reciclados, como las casas hechas tras el sismo del 2017 en México. Ok, nuestros retos actuales son la Ley de Gestión Integral de Residuos de Nuevo León, que promueve el reciclaje pero enfrenta desafíos por falta de infraestructura y bajo índice de reciclaje. Nuestra propuesta es implementar en un programa de reciclaje para la preparatoria número 1 de Apodaca, para generar conciencia ambiental y para mejorar la gestión de recursos. También tenemos que organizar competencias mensuales entre grupos para recolectar más materiales reciclables y premiar a esas personas. También los proyectos STEM para proyectos con materiales incentivando la creatividad. Nuestro objetivo es disminuir la basura en la preparatoria y apoyar iniciativas de reciclaje como la construcción de viviendas hechas con plástico reciclado, obviamente, que este proyecto va inspirado en Nuestra propuesta de BMX. solución se Gracias. basa en hechos realizados anteriormente y también por personas que han pasado por eso. La propuesta de solución utiliza plásticos reciclados para construir viviendas ecológicas exitosas en otros países. Además, ofrece beneficios educativos, sociales y sensibilizados a los jóvenes a través de actividades competitivas, fomentando una cultura de responsabilidad ambiental. Nosotros concluimos que la hipótesis es viable debido a la creciente generación en residuos en la zona metropolitana de Monterrey, en donde tan solo el 10% se recicla adecuadamente. Esta iniciativa busca reducir residuos, fomentar la conciencia ambiental y contribuir a la realización de botellas de plástico en la construcción de viviendas, alineándose con los objetivos de desarrollo sostenible. Muchas gracias. Somos el equipo 3 conformado por Alexa Natalie, Daniela Solano, Edgardo Ismael, Sofía Paola y Elian Jomar. Gracias.